Hei whakatepe ake, kua whakakotahi ngā kapa haka toa o Te Arawa Waka ki te whakamahara i tētahi o ngā taiea o te ao haka, arā, i a Taini Morrison. Ko te ngira tuitui i ngā kapa ko te whakataetae hākinakina e kīia ana ko Taini Town. Me te aha, ahakoa ko te whakawhanaungatanga te matua, tē taea te wetewete i te wairua whakataetae. Tetē ana ngā niho, putē ana ngā karu. E whitu ngā kapa pākeke o Te Arawa e whakanui ana i te tuatoru o ngā hui tākaro Tiny Town. Te tino pūtake o te rā nei ko te whakawhanaungatanga i waenganui i ngā rōpū o Te Arawa, ā, nō reira, āe, e tino hākoakoa te kite atu i ngā whānau katoa kua tae mai ki te tautoko i te kaupapa. Kāre he He āhua, he wairua i tua atu i te whakakotahi mai i ngā kapa o Te Arawa, ā, ko te kaupapa mō Whaea Tāini. He crossfit inanahi, he poi rawa, he poi tarawhiti, he kiorahi me te kukume riaka ngā tākaro, ā, tē taea te wete i te wairua whakataetae. Ta mātou kapa, te kapa o te whano, kua ū ki tēnei mea te wikitōria. Ina kāre koe e toa, kua puta koe i ta mātou kapa, ka kimi, ka kimi mātou tangata hou. Nā reira me kimi kapa anō koe. Hei, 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 hei! Nō te tau 2008 te kaupapa nei ka rewaina e te tohunga haka, e Taini Morrison, hei rangitāmiro i ngā kapa o Te Arawa, whai muri i te huri tuarā o te rohe ki Te Matatini i te tau 2003. Ko tērā tētahi mea tino nui ki a ia, te whakamana i te whakawhanaungatanga. E ponga taua ki te awhi e. Heoi, mai anō i te matenga o te taiea nei i te tau 2009, ka huri kē te aro ki te whakamahara i a ia me ana tini akoranga ki ēnei kaihaka. Kia mau ki tō mātou nei Māoritanga, tō tātou nei Te Arawatanga, me kī, ā, kia tū pakari ai i runga i te pae haka. Admire just the way she functioned, the way she worked, she was a, she was her own woman. Wahine māia, wahine toa, ā, wahine kaha ki te whakakotahi whānau, ā, ka kite mai i tērā i tēnei rā. Te tūmanako a te wā ka te haerenga atu ki Ōtautahi, ā, ka haere kotahi tātou o Te Arawa. I te mutunga iho i puta te ihu o ngā uri o Te Whanoa i tēnei tau, ināianei ka huri te aro o ngā māngai o Te Arawa ki te kawe i te mana o tō rātou whaea ki Ōtautahi a tērā tau. Kereama Wright, Te Karere.